O lea uala soa i le fetuto fa itoa. Ma ua tutongoa e malama o taulelea e tafisila fa ia ilea so. O le soifua manuia lea e pini ai. Awa o loo soifua lea tua e pule au au. Wa ia momoli mai lo tau soifua mai whaingatao le po ua mawai. Le wa tātou fōlau le ngalu taimane le maalu o le alofa o le atua i le neitai au fau. Fa malo fōlau manuia Samoa. Malo le ono sai, malo tatalo, fa malo fo ile soifua manuia. Watu ivanga fingota, ai pese fia ile liva. Talo fa lava. Le astona i mua Januari, aso ono, lua fa, ua tato waulia male fia. E fa lua i atua i susunga i au ona tatofia le atua i so se fata tapuai. Ma lor soifua manuia i la wafionga pa tele mako sa isolmen. Tai on matanga nuenga katoliko Samoa i Paramata. La susunga li whawhia inga mo Samoa Viiga le atua. Reverend Esau Asora Viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Sunga li toi ina li tai le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione Tauleota. Pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua ia vai tama soalii. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toi ina le ekalesia la mo sa toi fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Pasta whaatili matulino sia moa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Senior pasta tauloni ma le whaletua ia Arieta. Pasta sa ngale tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katenari. Tina malolo man malo ia Julia Moli, good morning. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua Saipeti. Pa ia o ainga matama. Le usonga pulem tu mua i tu au mala tawa inga litai. Ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua. Ma le launiu na sa elua. Le afio whaatui tō whare ula launa mtasi. Ma upu ia te oile motsa. Whawhelo ai fo ile maleifua mai o le au mamaro sa tātou malo. La na afionga ile. Tu ia ana tui male ali whano vale toa so alau vile lua. Malo masiofo. Mese le afionga le taitai sili. Taitai ele vaenga whaapwhai e puia ia tau o tangata Samoa. Lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa na yoti ai ono dokta sa ilele. Malia le ngaoi ma le whaletua e maise o tupu mai e. O le vaenga whaapwhai e puia ia tau o tangata Samoa. Mori fo il wha malo ma le whaaftai le HRPP supporters. Ona o le lango malo si pokalame le maot Samoa. O Viiga o le atua. La wafionga Professor Dr. Afualo luanga lau wha amoe taulua manu boot salele. Ma le whaletua e mese o tupu mai e o le tautua Samoa. Le maleifua mai o le whaasalauta le ainga sa tun mafono. Le afionga le sao le ota suatele. Fionga fo ia fui maono manuseni tu fele ma le whaletua. Ia sua Vivian tu fele. Ma lor soifua manuia i la wafionga le Professor langolango le soifua malolo ina. Dr. le ausa to le afoa. Tupa isa Maota ke na seri ma le whaletua. Ia me se fo i tatou langolango malosi mai tatou po kalaminei so se awala. La wafionga lilo fotu wa manu ma le whaletua ia Peipi Freten. Ma le nofo alo mai Hawaii. Whaftaitele le angalelei wha manuia le atua. Me se fo i le fionga ia vui niko la uofo ma le whaletua ia Moli. Ma le nofo alo mai sini au se talia. Ia wha manuia tele le atua mo o tou. Fionga ia le malu ma le whaletua ia whafangu le ala misa mai Melpone. Ma le nofo alo. Whaaftai tele lava le angalelei wha manuia le atua. Le maleifua mai o le hawa sina si o tātou watunuu. Ina itamaa ma tina maatua. Tuila e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta. Alofi po le patu ma Viena. Na nai whaumuina o le ana le tukufia ma le whaletua ia monanu. Miti Edward Ailini Tiparo Peti. Ta alofa telesia se kolasi tikatoo. Au lele matapula se umalofa reti funga aso vali whaalaba au. Tio inu ese Paula Pang se Lina Aling na hio. Elisabetta Marceline Maria Akiao.
sina le Britain tuala Maria play clock ma lor soifua manuia te o tina matua tuala Maria pepe si itia e pangal wafisau fo i e se tatamala maluloto matangi me se fo itina matua ya bila wano tupai taala ma lo fa aftai tele lava ya te o tina mat tu tato pokalame ile langolango malo sile fiongal tai sili male baenga fa fire HRPP fa felo ai fo il nei au fo ila o fionga va sili fiti fulisia inu etele ili fa so tau mamatau me se fo inga fo pula salwa tele mos male tausi ya Susana good morning tamama tua ya tapua ile fa uma pepa susunga ya Felice tautolo male faletua male no foalo lau fili arona fa inga fa male faletua ne malo lava soifua manuia fa manuia le atua i pisi nisi me se fo ia sunga ya to alima pope male no foalo papoli i Paulo Ioane male tausia a kenese moi malo tanielu tito malua timu fale tangoa i Farani Swan ma fiao taito pupu i fatu elia tau ili ma Filipina le musu nga uta brown male tausia tina pali tele moangu tuti apuna olo tango male fale tua Whanaya upole vavawai i ma whaamalu, good morning whaamalu. Mati malanga o ma, se yuli ali ilango lango, fatia lofa povi, ma se yuli ali, ma se yuli fale ula fatia lofa, good morning. Matua ya saipele kome ma ano fale. Tuala tau umalelua ale sio muripola, good morning. Ma se fo isi ili ala e o kene man fale tua ya ale lovi purchase. Whamanuia telele atua sa pati ne ya so si ili ala e. Mata utia sa ngala apelu se asom Celestina. Tua o Pepe Josefa Setema makoleti. Sione haitang Eloisa Samoa. Tawetia tafu asua maroini RJS TV upati. Rostu ile tufunga. Se fo ilono matawama malfalitua ya ngafo se fulu pauli ului. Ya manuia fo ile mafuta mai Samoa. Baitovi Filemoni malfalitua good morning. King Solomona Vita Smith. Tupa yone vai diningi mau moananu malitausi ya Marina good morning. Tangalua tase samatai ya malifalitua ya Miriama. Fanana ipupu pani pasa fa apoi malifalitua. Tau finga fui maono ma Diane good morning Diane. Ame se fort fitalenga ya tupa ifa asalafa tapua ikuka. Le tausi male aingali imafuta maisangone. Le maftanga tina ya tiosa fa atonu ni umata good morning. Mau salafa manuia ne yaso. Atalina patio le stawa, heni au tangabaya to a matayo, ono sa itu whaanatu eti maulalo, praises langi ayeng, Kritel matangi Jacinta Vitaliano, to etu si mati fa manuia le atua ya te o tauti nana aiti, ya mese fo iti na feo lolo tato maftanga. Sunga ya Pertonia Salele, good morning, Beni Kuva ma Anita Siliva, le wiima peta salue, good morning. Fina umoni me se fo ile fionga ya mulipola mose ba Maria ulai. Fono i moana nga aya pele sauma. Sunga ya kolisi leota malefaletua. To surusuru nga unga tao mati elivema fa aumu good morning. Lucy pa utalo se walunga mamali umai. Poa mai oe Lucy. Pea fo itawa fisili amitua na imalisi. Na mula ulu e sera liu fauma ti umanu malaya. Sunga ya pertiso moe vau good morning. Fale ali o tu mua vili anau. Ma lo lava soifua manuia. Levave ma Monica Pale Smith. Waina afu vai faava. Afa malau Brown. Talo falau. Vaya ma Janet Lang sui. Fanaya tia savalinga malefaletua. Ama tafai avito Yosefo malefaletua. Moto sa ngale toi tu ma Anastasia. Tupuola anau Berenice malefaletua. Faalua manao ma lo lava soifua manuia. Mise foi fanua fo maulalo. Turo maulalo. Ma lo lava soifua mawapitone. Poa mailo soifua ma lo ina. La unu na ile vao tele wepi. Maritausi ya sitasione good morning. Mise foi ile fionga ya tau vao ta atiti mokisiota. Ma lo lava soifua maua. Piwiva mise foi ile fionga ya tuifa sina broken tau vao hiro. Ma lo lava soifua maua. Fo ia le faletua ia mapuni tau vao. Fai ngafa misikei Enrico ma ana vao saa. Lo fiposi a moa pe lua ma Rosita. Matafeo ra mota Hilton laina le atatipi.
Whaumuina po wesi tangi lima matania. Talenga ya unungia vai luanga se upule ma lo lava toi fo manuia. Me se fo ini umalikau me balo ie malitausi. Ma lai Felice Ioane male ainga lii. Tapua inga le kalesia Katoliko Samoa Ruti Hill. Lio vori tufunga malitausi ya natia. Liuliunga tari tau whale taulangi Ropeti Stewart tole a fuama lo minga. Ono fia na uma mana ia male fionga ya Sula Daisy male no fualo. Good morning. Me se fo inu i mafuta mai ya fionga li sao ya tau manu pepe. Sopo tafia mali i tonga tuki male faletua. Ya peka baka tonga tuki. Malo le soifua maua. Sa mau le atinga ngai ono soli tamali itimani sa mau. Le tausi mane ai ngali i whamanuia tele le atua. Ile nei tai au fau. Ia mes foi whamanuia le atua pisinisi sa mau. Ia malo nunga le matau apio fōlinga ile talenga ia tupa i whaasala whatapua i kuka. Whaaftai mafuta mai. Whamanuia fo ile atua le nei tai au Willipe Smith. Whaaftai mo whamanuianga. Tai fo i whaafeiloa i whaaloano mai. Whaamanuia fo ile atua le nei aso. Pena fo ia peta au waa Caroline. Whaaftai mafuta mai. Filomeni Molipola. Ia malo lava whatalisia ia au e maua se. Tafaonga fia. Ile nei fo i atu nua au se talia. Susana Misa se iuli taabili. Whaaftai tele whaapea fo i pio timu. Whaamanuia atu le atua le nei aso. Fuafuanga whaitau ofe. Tangaloa tahamua, ia manuia fo i lua asa o mameli. Mese fo i lua alo e lofa tele atu. Pe ato whaoa whaaftai mafuta mai. Pe fo i fia mamea whaaftai tele lava mafuta mai. Pati Augustino whaamanuia le atua i lo waso. Simoli Solomona whaaftai tele mafuta mai. Tai fo i tusi mai tatou po kalame. Felice Matavale whaaftai whaamanuia fo ile atua i lo waso. Fo ile fionga le faltua ia Mary Tateo. Whaaftai tele Queen mai tustala. Queen mai tusalia. Whaaftai tele le mafuta mai whaamanuia fo ile atua i lo waso Queenie. And my best, Joyce Leao, whaaftai tele, whaamanuia foi, le atua ile ne yaso. Mulianga tele soti, whaaftai whaamanuia le atua. Ia me se foi tiosa whaatonu ni umata, whaamanuia tele le atua ne yaso. Tai foi le mafuta mai lunga le tatou apio fōlinga. La tatou wose Viiga le atua. Tatou te whaafoi whaatasi ai le whaaftai le whaamanu. Le Viiga ma le whaanetanga i le tātou tama o i le langi. Ono le nei tai au fau, ma le nei asa fau. Ua whaopopo le soifua. Ma le soifua tulu i o le mamalo le atunu. Ai me se fo iso matou wola.
Luas fulumaleono minute ua te ai nei nei tu lai fitu sini au se talia. Si ufofonga matanga o fio le au faipese katoliko Samoa i ruti hion. Malevi ingo le atua nei tai au fau. Ma alofa aftai fo ine. Tato insinia ia Michael. Ia movi ingo le atua. Ta alofa pula. Ma alo lava so ifua manuia lau fitala inga ngafo pula. Sa lua telemos. Maritau si ia Susana ia manuia fo i tau sanga fau mo o lua. Male a inga ali ia lofa tele atu mo o lua wa. Leva fo ia so ile itoi fei loa. Me se fo ia Joe Louis fa aptain mafuta mai. Paula and Ferretti Manasse Mackenzie fa aptai tele laban mafuta mai. Paula and Ferretti Manasse Mackenzie ia vi ia le atua ile nei fo itai au fau. E vile Maota Sione Solomona fa aftai tele fa pea fo ia Janet Scanlan ia fa aftai le mafuta mai ia te oto uma pea fo i sui mai vui ese fa aftai tele lava le mafuta mai le nei tai au fa mania fo i le atua nei aso i ona fuafuanga fai mo i latou oe o loo mafatia pea i ngase o tino o le oto e maua mai se whamatalanga i alua timu ia pua mai ia le tuangane po le afionga fo i a whaumuina le alali au waa ia malona ngase sa fina wai i le maota ngase i Westmead sini au se talia ia Tito, lua timu Tito, ia mane pea so tai mai. Po wa mai ngase o si o tuangane. Si tia pea i luma o le atua, mtau i luma o le atua i tausanga. E le au noa, fianga iai o le fionga, ia fau muina. Le alali au waa, ia mamafatianga o le tino. Mai lava i la tausanga, se ia o mai neitai au Tito, lua timu Tito. Ia so tai mai pe ua. Mai se suinga po wai se suinga isi o tuangane ai talusia ia. Ile alofa maleanga leo le atua pule tele. Tātou talo taulu no na finangalo. Ia malolo umai wha manuianga o wha malolonga i tino i lātou oe o lo whea ngai ngase. Mai se fo i lātou umalava oe o lo mafuta mai tono so se maota ngase lama. O lo nyaile mamalo le atunuu, ai me se foi o lo tausia i te tonu o Maota malawa, mai se le ai o lo tausia ai le soifua matua o nisi o le mamalo le atunuu, ia me se foi i la tau o e ua o vatu ma le fitu se fulu tausanga le soifua, ia tauia ina ianga le leile atua mo o tau uma, lango maluina o tau ta o tonga ti ngā, i o na aawanga le lei, Maua le fia i o tau fina ngalo, e te e atuai ti ngā o le mai, ia man ti ngā ma fatianga o le tino, wha manuia fo i le atua i le, tau whaafonga mai nei porkalame, ia vea o la tau musika o se porkalame fia iai, ma whaatea e se ai nisi ti ngā o le tino, fea ngai ma o tau i le aso ma le aso, talo lava i le au noa i le atua, alofangia o tau ngase. Me se fo i lātou o e whaalongo tā ma le usista i tono whale pui. A vea ia whaamatalanga whaale malo, furitua i le leanga to e fuata ina lo tai au fau. Ia wase manuia mo le lumanae. Pese leo saunia i le tātou insinia ia mai ko mo le tuai o mātou alo whaanga mo o tau. Ia li liu mai o le tātou porkalame masani o le malu tai au. Folo mai ai tua ma le tātou anganu ufa Samoa, tāpena ina lava i le fionga le tapau whaasina i ato le foa. Mike?
Toi luas fulu male ono minute ona tāle o le itu la e malu I sini au se tālia. Le Viiga mātango fie, saunia ele. Au fai pese e kalesia e whakasa mai taanga I kalilaia pe o nao tau sila sila, ma mai moa mai ai. Ia, o lea wa umata tau pese e lua, ele ia fio mai lava le fai maluta. Esa o e loma kua al mako e umu pe saka e ala ele anga ileva umira ele ilo te waru ati fai maluta ya o wasusu au lama wasusu au lama ai wile e momoli fa tai mal fa malo e momoli fa tai mal fa malo ele tato au fai pese le na umatu nei e ese lo fia fia pe ata mai nei pese se mato fai tu se mato fai tu le itanga fa tai tele lava to telefone yo ni se lo fai pese le ia ua mai o Willie Smith ale so maluka ya o ke pesa wala mga o faya kala que si la fia Willie Smith ko inga saka vo ile e saka mapau fo ai ko falifu ya to telefone inisio se mato fai pesele itanga o lewa o fai ilangi fo lawa na isi o tinale o te tilo tu ia e whaatai lea tua wa whai ilangi fo launga a o lo mau pia la tonga luenga le lei sa tāpena ina e vi ia hai lea tua I Viiga o lea tua ia o te whaalongo atun malosi mai o le o loto ke fia lava I whaalongo e o whai pese whaapea o wafo o au whakua o mai a ingei au skalia ile tausanga tausanga tasi le afe iwa se lau tasi le afe iwa spun malfitu afe iwa spun malfitu le na o mai I sini Australia la o loto ele ia ola sa o loto na o le I ia wa ia o te masani lava se mato e kalesia e pule lava le tangata ia I lona si ufofonga e kole e fo ilele e te pese e te whaalongolongo I le leo lesi ma le leo lesi ia ona fau whaatasi leo na ia ona ave leo o le Viiga e whai ia pese o le kalesia ia ele eingi mea ka ongi o loto mani malu mani ato mani ia o le whainga se mako e kalesia ngoka ola mai ia ele whapia ke fuku whapia o ungo ka o kele roku iai se mako e kalesia na ai te ilowa matou mau mai ile e kalesia metisi ia e mkwa whaida o whai pese e ngoka ia pese o le kalesia ia ile ia umava vaenga o nota ia ole mea la watupu ke le lopo o fea mea ke ngofo ai pe ke ngofo piko I luma I mea la ia kamaiki pe ke ngofo I kua I mele ia tina matua ia o wanwakuloa lea o unofo I tua I mea la ia tina matua usuloa le pese ia ka ke masangi pese fo ia faiso ai makono ku ia fiafi kanunga o kalesia metis o soa ui ile leo e vi ia ile atua malo kepa fa se maka ku o ka fai silo makua koe fai mai ia kala le silo makua o le ile o le su enge ia le ke lo ala o haule fa ye kala lo makua nge ai o ape o so e o so fo ile le ali o le lalo langi pe o so fakanga kukuli ia lo vaenga o malol mato o nga pese le sia sona o le o le pese avel tawanga le talbu ai fakwa o fai pese ngal kaiminga bola kule le lava koso mai le lima kai pese lima o le o pese
o le lelei o le au pese fo i o le kamaikiki. O si tamali i la lea sa kau wā mai ia ma le kama laulau muku le a laulau muku le e ke le mailonga le mawhau fo i aku la e pama. Le kokongi le kupe ia moria o pe umaka ke whaanongo ku e wapi hain e kupe ia pe imeng. Sa tau wala le whai pese lea le i mato kalesia ma le kamaikiki renga. Sa mana ia lo na ia o langa a o arwe whai vi ingo le atua. Aya asaulo e whai vi ingo laulang ia le ngale ukia. O lua kulua ko sa mai le lima whai pese whakusau. Se i whalongolongo mai ia, se i o pese. Po o whiani me kakauongo o iei, po ke anu le o loko, po ke anu le i. Whakaikai loa lau pese mai le pā, o le aka. Ia a te whaafitai lai le atua. O lea lava ai whao ngā pēa lo leo. E vi i ai le atua i ona vi inga. Ia wo le koe, o leo ua makua i le le i ala o whalongolongo i le i, o ke whalongolongo fo i le o loto. Ia whalongolongo tu lo si pese se matou au a inga lea mbo si matou i tu malo fo i leo si ara fio anga leo tanga oka fe kakangi manga ia mai o loto a tēne tima ma ia tina e o le mea silina na tāua tatangi le leilo si ufafonga e ave aivi inga o le atua e wale tatangi vale a fua e whai e tala o le stangata ia talua i la leo wa mafuta mai ia le tatou le fionga le tapau whaasina ia to le afoa. Le anganga whaaloalo to le afoa e whaafelo ai foi. I neita e au fo, ma lo lava le soifua manuia, ma lo fo i le folawi langi maa, ia ma lo le tautu atu nuu neita e au to le afoa, tal ton fo iwa. Whaisi tuai o lau ala mai, ia ai ona ua, o au tapena penanga, wale ngata fo i le, por kalame wha Samoa, ia a se maluta e au, mai le fionga pa ia le atua, taita ina i fo ine i aso tole a fo? Ia na nganga fia mana nganga whaftai, tātou waulia mai fo ine i aso whapopo, le tātou tausanga fo ai nuu, o te whaatulo fo i le fio le nganga pa ia, le tātou maftanga ni nei tai au. Ia na me siri ni fia lewo umwa na momori lau fongaa, whapena fo ina momori ni whaftai le tua e ala i ona vi inga, a me se foi lo fatalo falo ia na mando o tatou atunu a me se foi tatou pokalame fai pea ia onde aso foi neo pokalame le fionga professor ia doctor afualo luanga lau a wutsalele ia o lo fapena ona amataina le vaiaso lea ia a lewo tatou mafuta pea ma tatou tamam tina tatou maftanga le mesina fia le loto ai nu pa o le mea te whanga o le malia te se vali mea o whalongo to fa me o le saka ia bale ia po le e pe vela pe saka o me fa pena o le memoni a mal fa maoni a fa pe o to maru fa nganga na o to uma mato se ka o pe saka ia fai mari e fina le nga o le fa no longo ta di no funga o le mato se nga no YouTube e ta pena le leida va mato fo ia so vai a va fo li ta mostanga fa le nganga ta mamtina a fa pe o ko saka me fa pena ia saka e pena o le whaaleo mai te le lunga na ngai whaalawe ia mātou o le fo e tā pena le mātou fo ia pitola au. Ia wā fo i maftanga ma tātou tama e ui lea ai nu, na nganga fia na nganga whaftai, a tātou fia le whanau o le tua ma tātou fitu whahai. Tātou noa, se tātou noa wha tamari, tātou noa wha tangata kerusiano o tangata o le atua, e na mauhena le fia, wane i whapea e tilo atu lisi pito whapea mai o la saka au kengi la. Ia na mauhena tātou pole mele mo wai ngā maro le whasa, ngā le maka le mele i tātou, ia ma le saka. Ai le o mawhau o le hawhaina le whina ngalo a le hawhaina le atunu i le taumatau le sofonga nei, pero tu nanga na inu. E la patai atu pe wala ki fa longo ko ai ko ko inga makolo maku a ia o fa pe na nga lango mai ya le foi tau tato fia fa tasi ai nu e mato te de tapina ina se me fa le tonu o al fa fu anga ta mam tina matua pe tu nanga nei e fa pa ia tu ni nai tu ai malor soi fu mal lang manuia ia tatou tau whai whaamalo i lea lofa ma le angare leo lea tua to lea foa. Lea siri ma le tāua ia lea ua e tau mai. Lea lava ua uma le whaasosolonga le tatou pokalame.
Ona o le wa umatu nei le. Ia lo faanga ma le asia singa I Maota ngase mo I lātou oe o lo mafatia I ngase o le tino. Ia o tele o vaai atu lava o mai. Ia o le ala sa o fai. Ia I se tala. Ia o ipi o taunu uai ia le tala le silo matua o le matonu e umu pe saka. Ia ai fai mai lo ia Williper Smith. Po le talenga fo ia le vave. Fai pe mai. Ia ai nuu ngo winga ngai saka mapa un ai le ai tele foi to fa fo ia tu lo sa no le ai o le lava o tala ula lava al mato autostus ia le lava tapo ia tu o faiva ai wi le tele lava te mi te tala no me fina fa pe nai 14 ngor tato fai ngamaro na 14 saka lava le pite va ia tu pie vela tangata final onon marosi da worko nga e ngapi ko la ka ko nga I fatasi ya tato mawala nga o Yesu ya tato lo le olanga lo tato olai na se no fuanga fsu ya I le tato tapenanga vale ola fa va mawala kamanga inu o ko se manga ya ai widia dia ma to fu yo fa pena fu no mato ai uli atu pa ko ula mai mato pela nga nai nu e mana ya de tato mi se Viiga le Atua io na mato le tato malu fala nga mo pena ina pe atu sai male le Mike ia to mai se Viiga na le Atua se I tapena mai ai tato malu fala nga ia na so atua ye lo le mal tato tala fa Samoa ia uma mai a fo ile o le ne yaso
Toe sun maltasi minute o natale o leitu lai valu isini au se talia. Le Viiga matagofie tapena ina le ekalesia katoliko mai falese lauta pe ona outou faafogafoga mai ai tolefoa manuia le maluta e ao. Whaftai lava in u, mo le avanoa tāua, e whatanui ina i fwoi nei vaenga tāua o le tātou pukalame, matamā, matina mātua, me se fwoi uso mo tua whawhine. O le aso nei, o le aso ono, masina mua, le lua afe lua sifu marifā, o le afa mawina i fwoi nei mālu whale anganga, a wā fwoi tātou sabaninga, i le ala o le wha moe moe, mo le tātou wanga i atu, a wā le sailia o le ameo tonu, a le atua, manui ai, sio tātou atunu pele o Samoa a mese ia whanau o lo tupu ifo mōre rumanai. O te toi whatalofa mwhawhelua i atu lea fio lea nganga pa ia ni nei tae au, e le mlei fua mai, i le soifua maua ma le langi maina, ia ia te o tō lea lofa tu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le li o Yesu Keriso lo tātou o li ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai tau mo i tātou ni nei tai au mo le whionga pa ia le atua o mua mai lea i le tusi i a kopo mua a rona whai upo e lua whangata mai i le whai upo e wha mole ni u pe mwhai ona e whonga ina le whionga pa ia le atua. O usoe, ia outou manatu, o le mea i fia tele ai pe a maua i outou i tofotofonga ese. Ina ua outou i loa o le tofo ina o lo outou whaatuatua e tupu ai le ono sai. Ia ato atoa fo ila ngā luenga le ono sai. Ina ia ato atoa ai ma ia sao ona le lei ai outou. Ia le ai se mea e tasi e mativa ai. Ia whamanuia mai le atua i le fofonga ina o lana whionga pa ia di nei tai au. E mawhai lawa i nu whamani mole, toi fofonga mai lawa i le whai upo e lua, lea e wha au tū iei le tātou tatanu angli nei tai au whamani mole. O usoe, ia outou manatu, o le mea i fia tele ai, pe a maua outou i tofotofonga ese. Whaftai e nu. O le tātou manatu au tū, ma le manatu au, ma le awa manongi mai le whionga pa ia le atua mo i tātou ni nei tai au. O le fia. O le pesili. O tātou manao, tātou te fia maua, le fia wha kerisiano. Ai seala ua tātou lango nai pia, le wha to i laloina ma le wha whaia ina o tātou loto ma o tātou ma whau i le soifuanga o tātou wola. O le nganga le nei tai au, o tātou te nau i tātou maua le fia wha kerisiano. Ai peta iane o lo wha pena lava no tātou lu tia i pēa i puawa i le nganga leo le wha to i laloina o tātou ma le wha whaia ina o tātou i o tātou langona, o tātou le mau ai le fia wha kerisiano. Whai mai e pū leo langa. Ma o te tali tonu tātou te le manana o e misia le fia na fola mai o tātou mātua. Pe a tātou wola mo Keriso. O te manatu lei lava sesi o tātou o whaalongolongo ta māmati nā mātua na tātou whaalongo i nei a tātou mātua o whailangi i wholaunga o lātou lava lea tala i a tātou maua le fia i a Keriso. A o le whalavelave lea ua tupu, te le me ua tupu. O lea lava tātou te whaia ina ma tātou to i lalo pēa o tātou le maua. Le nā fia lo whapenana lapta mendia tātou mātua a o tātou laiti. O tātou to i lalo pēa ma tātou whaia ina pēa. O le pesiri la, o le a se tali mai le whionga pa ia e le tua mo i tātou ni nei tai au. E tali ai i nei fo i pesiri e matua sili no tāua ia i tātou o tangata kerisiano. O mai ele tu se matei o lima no fai po suma lua
o lo atangia mai ai se whamatalanga e whesosoani e tātou e tari ele nei whisiri. E te tau pēa o na tātou mana tua, o le tātou wola pēa i le nei soifuanga o loo iai le ola e whaavavau. O nisi o tātou te ola a ngalo iai tātou. O le tātou wola lea tātou te ola ai i le o langa e whaamanatu iai tātou. O le o langa o lo iai le ola e whaavavau. O le alo na winga. O leo langa o lo tātou wolai e te tau na whaame moe i a tātou maua se fia fia. I a tātou maua ne fia fianga mani mapusanga. O le aim le nā o le tangata soifua i a maua le fia fia. E ala lea le tātou whātalitali i ne mea sili atu o na wha fia fia ina hei tātou. O se tala whātaitai. Pei o milionga la uli ma le whasa lea na whasa lauina ma fola ina e tu ina atu i lima o tangata Samoa. E pule ai la tau pule ale mea e whai ai e le tau whai atu le malo e o i tu malo e le i pālota mo la tau le whiwhianga nā lo lo tupu nei. Nā le whaatari tali. Lea wa mai le tali le fionga pa ia le tua o tātou whaasoa ni nei aso e a mai ni nai whai ma whataita inga le fia o lo tau whai le fionga pa ia le tua i a tātou wolai. E leo le fia le whaatari ni wholanga mo ole ngi ai le mamaro le tunu. Na tu mai nei ai tātou leo whaase nei to te leo i tātou koe ngā fia le nā o lo tau whai tātou e whamatara nei tai au i abi ese mai tātou. E whapena le soifuanga lea tātou te ola ai, o leo langa whaatalitari e mea e siri atu. O lea whionga pa ia lea tuani ne tai au, o le nei o langa ua na o si nofuanga e tāpena ai mō le whaavavau. E whamanatu pē, rau whengorenga tu tofi lea tua so se whata whaitau langa, o leo langa nei o se nofuanga tātou te tāpena ai, mo leo langa fau o tā pena i ke riso mo i tātou. O so tanga le tātou te mafuta i mo le tātou atua le langi. Tā pena Iesu le walau papa na o ia lava. O le whetalainga lea Iesu, o le aiai ni sauanga. Matala atu, matala tau whaleanga, ma le whaleanga tangata, ma le tau whaaseni, nausif o mea nana whetalai Iesu. Whaatusa i mea lo whaapena na whaaseina, whaatu i te lalo ina i tātou, o le whetalainga Iesu, o le aiai sauanga, matala tau whaaleanga, ma le whaaleanga tangata, ma le tau whaasese le neisau fuanga. O mea mai ia na la patai mai ele whionga pa ia le atua, o lo tu si ai upu na whetalai ai Iesu. Na ia whetalai mai foi ia o tou oli ma fia lava, a wā oi le langi lo o tau tau i tele. Le fia le nā lo o tātou turi mata ia pēa. Tele n tātou whamatalaina le whionga pa ia le atua, e mai a wala ese, e tasi anona aunga, o lo whetalai me ili tusi a mātai o le netai au, le whetalainga ke diso, ia o tau oli ma fia lava, a wā oi le langi lo o tau tau i tele, o mātai o nai lima, o whaipasuma lua, o lo a mai ele tari, me umani lea tātou tana no ai. O le mea e whanua no ai, ua mau atu le upu oli, mai o tātou upu whaakesiano. O whea le ato e mau ai. O se tasi mafuanga no o tātou manatu oli, ma le fia, e mau ai le mawhana, whaingo fie, ma le tanguta, ere ai. E lei whaapea mai a kopo, ia whaitauina lau fia pe ai e pa o mai i se awala whaingo fie. Te ai. Na ia whaapea mai, ia whaitauina pe a whaito oli uma pe a o tau pā u i tofo tofonga ese. Le ala nā utoi whaitau vai, le whaipelu ori a kopo mua. E whai lea ma luk i mo tātou de nei tai au, ta māmati nā mātua usum tu whawhine a keriseo, o whaingatā, ma whaingatā mo le tangata kerisiano, o le ti ngā.
O le tingā o le tuputupu wae pei o se tamai titi o lo tuputupu wae. A le ai se tingā, le ai se ati nae ma se mapsanga. Ioi. A le ai se tingā, le ai se tau i vinga, le ai se manu malo. Nongo winga tātou te whinau i a tātou mau o le manu malo. Nongo winga i a tātou tingā. I a tātou mawaile o langa ati nae ma se mapsanga o whaatari mai mo i tātou. E wawena o toi manatua ai, se tasi o tamawhai au le fionga i a pātele lui te wanga. O nana upu lea e mansani ana o teu wina pea, so soani le savalinga me umo te whaia. To le fua, ai le ti ngā e le mūro taulanga. Nui ngā e whai taulanga, i e whai taulanga i e mutua i lunga lo ti ngā. Le manea i o le whātou whala inga le fionga i a pātele, po le fionga fui a mosignolo, lui te vanga. Wa whailangi ne wholaunga, a ola ola pea o na upu. I tu tonu le loto ma le mawhau. Fesoso ani ai i le savadinga, ai le mū, pai le ti ngā e le mū lau tauranga. E ala tātou, le tātou whinau nei, e te le maua se fia, se longa wai ti ngā pēna laptai mai, le tusi i a kopo ni nei tai au. O tofonga, o whao so songa, lea tātou whitai ai pēa, le tau whaleanga mai o tangata. Ma wholanga e whai whao matia i tātou, ma whawhat pui tātou se, mea nā ia, wa pasi mai, o ma whuinu whitalai e tusi o paulo, whitalai mai lau perfewa, wa pasi nā mea. Wa te taun tātou marolosi tātou te whinau lea mea tonu. E le te tau o na whale e tonu le tara le lei. O wao se tala e sili na fia, ma tala whengai e ma whai on tātou mawaina. Le se le mawaina le tara le lei. Pe a tātou i loa ua whaane nefu mai. O se whai longa e lapa tai ai tātou mea o le atu tupu i tu tonu. Ma e mo mi on tātou whai ai se ngai o inga e wha sao. Tātou na. Wa me uma wane nefu mai. I le tala le leo tātou e whinau i e wha sao. O lea me tonu nā o le atua. O leo langa tā pena nā tātou mo le ola e whawau. E te tau i kerisiano na mawhau whau mangai oi pēa i tu tonu o le au vivi o le whawau. Ai whinau e te le lon me le te whinau oi. Tā rofa i ate oi. Wa whai fua lau whinau. O tātou, o ro tātou whinau, le a mio tonu, o si o tātou atu nu o wane manui o anu ma whanau, le a ngai lumo o le atu nu pele o Samoa, ai ein tātou ein o le whaavavau, o le ola e whaavavau. A whai te le whinau whapena, tā rofa. Whai fua ro ngalwenga, o whai le tua lau whinau ro i whinau wai. E re te tau na tātou wita, pe a le tau nuu mea ia a wala na lātou fuafuaina, le ai. Wa lātou i loa o pua ngā o le neila o langi, e le te tau na whātu salia i le mamalu o le a whaalia mai i le numanai. Le ma whaia na whātu salia ni o tātou ngā ruenga, mea uma o na whapena, na tātou wā ngai ai mo le numanai. O le mamalu o le atua, a tau lava, tau lava i tātou ngā rue ma tātou tau mawhai, le whina ngalu nā le atua, o tau i vinga mea umalava tātou te wha ngai o whainga tā ma pua ngā, e iei le ola e whaavavau. Ioi, me lea, na maliu Iesu, ke riso mō awang sala, e ala, wa e talia ina e ana na mea lofa o le whaarutanga. Ia mea lofa nā mō tātou, talia mea lofa a Iesu, maliu lungo sa taulo. Wa uma mea tātou te whinau ai, tātou whinau mo le maliu Iesu,
Tātou tufa atu ni nā mea alofa pe a tātou mawaina. E whapena ana whaolo ai le tēli, o a nganga o tangata e whinau wale o tangata e whaleanga o mea whapena. Tātou maua le unsai. Tātou maua le unsai, tātou maua le man malo, tātou maua le whaina, tātou maua foi leo le whaaba. Ia, o le malu whaleanganga le nā tamā, matina le nei tai au, tātou anga i luma. Whapenao no tātou te iai ma whaososonga, ma toftofonga, ma tau whaaleanga, me umana, wapo mai le fionga paia, le atua mo i tātou nei tai au, ao o mailo mea nā whanenefu, whinau, whasao. Lo iei le tātou aim, o le ola e whaavavau. Whaftai no mo le manoa, whamanuia le atua nei weekend, ta mā, tina mātou uso matu whawhine, whaftai tedi. Malo whaftai la wafionga le tapa au whaasina tole a foa, mo le tātou malu tai au, nei tai au, wal whaafonga anga le malu le atunu, ta maama tina mātua e fia po kalame o le malu tai au, tu iena ia whamanuia le atua, ma wapea le malosi, ia awa le sa ili le fionga pa ia le atua, ia mo sona fina ngalo i lea tai au, ma lea tai au, whaamalosi ai lo tātou wola wha le whaatuatua, ia mana ia fo ia popo ingo nei aso ai pole ala vale le o lo fa tua ai maua lo oi popo nga ma fainga ta ia ma fa o so nga le li la lang ia ma kwasi li al kalinga fa ko ai fa misa ia ne wa popo ai tato maluta ia nei ta ia e sao mai mena ia e sao mai fa o so nga pito silina na tutua ia ona e manu malo lea mo tātou li o Yesu Keriso. Ai Mike a mai sevi ingo le atua salani ai fo ila na fionga pa ia tātou whanga solo le tātou pokalame o le tātou pokalame Samoa.
Se lua minute ua te ai nei leitu lai valu isini au se talia. Viiga o le atua tapenaina le au faipese katoliko mai ruti hio. Peio na o tau whaafonga mai ai. Ia whaatalo whaatu fo mo i lātou uma o e whatu a mafuta mai. I lunga o le tātou apio fōlinga whaaftai. Ma whaaftai fo i a Wilbur Smith. Ma lo whaaftai la wafionga to le afoa. Ma mole malu tai au vi ia le atua. Moni lava i le ise me maua ma le file mu. Ia vi ia le atua. O le whaaftai le mafuta mai. Ia whaaftai fo i mo whamanianga. Mo le fionga le tapau whaasina i ato le afoa. Ia ma tātou malu tai au. Ai o tātou tala wha Samoa. Ia inisi ia sa tu sili mai. Sa mai ala tu sili. Tua le tātou apio fōlinga. Ia e wha malu lua tu fo i. Whaafsilia le mamalu le atunu. O le tūlanga lea e aluanga. Ia il tātou tala wha Samoa. Ia o le ngafa o le atunu. E le o ngafa o le ahinga. Le ai, e le mawhai eto le afoa ona, whai tala se ngā whao se ainga. Ia le o le mea nai patino lava ia oe ia malou ainga, le mea nai tu lei i tono lau ato, ia po tono lou loto malou finangalo. Ai o le tātou pokalame wha Samoa o ngā whao le atunu, ia e peye whai e sina tama i whiololo ai o to le afoa. Ia o le ua tatala mai ai fo ila na ia, ato pona ia walo sila fia po ngā whea o tamari i tutu ai o le atunu ia e mawai ia oe maa mawai oe maa o po whea o tama ia e te ainga nga iai ia pe fo o na iai nei vai tau le whapea le tala le tau tala so ai pe a whai tato whatalofa i ainga matama ia o tama ma ainga ia le ala kau ki fia iloa po o ai umaka ko ainga. Ia a o ai fo ingo o tātou tama. Pei o le tūlanga na ila wa uia tau tilo il mata upoto le fua. Ai wha malulu e le ai e le a fia ia ngafa. A ngafa o ainga. O lea fo i sa so tai mai fo i le ia fo i tātou au le i o atu pokalame. Sa so tai mai fo i le tātou langolango whapea mai. Sa whaalongolongo i le leitioa le stamaloa ia o whaatala noa mai ei Samuelu. Ia whaatai mo le longo puieli i mai fo le malu so le tātou ofisa whaasalau ia ai mei se fo i whaafongafonga mai. Ia ai olo oa uia manatu awa tātou toi popole i ai. Paulava le mea o le su o Samuelu ma ave Samuelu o i ofisa o leo. O la ua mana o mia mai Samuelu o le ofisa o leo. A o nisi lava toi whaamatalanga ma nisi toi whaamatalanga e au mai ia Samuelu. Ia oai ngā o le vale. Ele iloa se mea ma le tangata ua ufitia ele loto leanga ma le pepelo. E toi tali tonu i upu e sau mai e ngangana ai Samuelu. A o lea ua uma o na tāpena uma tātou ia moli mau. Pau lava le mea le mna o mia o le momoli o Samuelu lo ofisa o leo. Whaatau nu ulo le whaamasinonga. Po o aina fuafua ina nei mea wā whaina i fo isia alo le atunu. Ia o le whaamataranga nā mo tātou uma e le fia mana o mia po o whea Samuelu ai mana o mia le avesa o Samuelu o ofisa o leo. A whai fo ilao e sila fia le mea o iei Samuelu whaafso tai le ofisa o leo i Samoa. I le ava mal whaaloalo to le afoa a ia manuia ia le tala wha Samoa. Tunanga foi vo o tato pokalame ia o whanongolongo foi o whasilanga pinale iai le tusa le ia Samuelu lea e finale ia le nā ua whungatu le tamaitai an Maota i nunga le tato pokalame ia ato maua ni tala whapena ia le iai le ofisa o leo e li poti ai o a uma ni talanoanga le iai le ofisa o leo e li poti mai ai ia mea o i whisi tangata whapea nana whātatanoa mai ia le sunga ia Samuelu lungo se ala leo ia e te tangua biri ni umbela ia Samoa le lua mi tau lima mua le plus tu le ono vau lima lua e pole ala tungu mela nai bili ne whamatala iai le i mele na e whalongo ai ia a longo mai le tato pokalame le Maota Samoa Viiga le tua ia e le mua tu e se tali
O nā mea, ai a whapea fwoi la tau tala i fwoi tātou Maota Samoa Viiga o le atua. O le a whatupuina e le maua Samuel. E le maua Samuel le longo mai. E maua pe a tātou longo pe o le official leo. O nālo o tau la ai le amio tono le neima tā upu mo le nama tā upu. Tūlanga fwoi lea mo man whaasita sila atu fwoi ta mai tai Maota i le tū tau ngafa. Le ai, tātou le tātou te o wau mene. E tau ana manamlama uma i amatai uma le atunu. Nongo winga, e leise matai o lo whanoma i le mamlama me le whamatala. Au tasia uma tātou i le tātou system whaamatai po le tūlanga tō whala inga mai a tātou tua ai leo langa whaamatai. I le ae lau na tasia i tātou le ala fui nā e anga maa ai tole fua e whaamatala menei. Wa o tātou lawa, tātou fisosoani mo tātou lawa. I ngā whana ia pēnu tāua i upeo o ngā wha inga. Ia, ngā whawhina le ave whamsinonga i whanua masua whawhinga le. Ia, e le mawhaila ato le fōna whamatala ka manga i lungo le ea. Nanga o mea nā, mo mea sina na ia inga i le o o aisisi. E tāwhiofi e lātou wa wā fōina i nā o lātou la wafo i mana mana mai. A o suafa lo tāua. E tāua o mana wasuafa i tono le ainga. Paule me iai o na o le whaasolonga mai la ngafa o lo la vea mai iai i le tangata au tūle na usu ai pai ma pai o na mauai leo le tātou ngafa lea le ai ngā tupu au tātou lai pipi i mai au tafa ia e te tangoa o ia suelo au wala te pipi i ai tongo o mea nei ia e fia mo fusosoani e me whai ana e tusi mai i lalo i a tole fua ingo ka ngole ai lea patu langa atu ai tātou wo tuli i whawhai mo fi e le tātou mta upu. O leo tātou wo o mai tātou whamatalaina le tui fiti ma le tui tonga ma tūlanga fwoi e le pipi i mai o nā fwoi tupo la atu motu mpo la fwoi atunu i tu tonu i a tātou le tātou ta whaiwha po le tupu ta whaiwha o Samoa i e tamaitai o Salmasina ia ma le fionga i a Fonti. Le tātou te le i o atu lalo i le teimin ta whaiwha i le lua i mali e toa na ta whaiwha. Vai tele foi mali e toa ma le tala wha sol pito le tātou ngafa. E i ele mali e toa na pipi i ele ta whaiwha. Le mali e toa le na talia le lotu mali e toa vai nupo. Pe o tūlanga nai te le mana e numi le whamataleina. I no tū whatasi le ole le ata atoa o le ngafa o le ngā tupu. Tātou te amatai o tū atu e tala atu. Pe tai, e tas lewa le ngafa na tala mai o i Isawai. Na ngafa le tangaloa whaafonu o lona tali i salenga ia finale salenga tō. Lea o atu i tu la whale i le nuu leo fasto tai fasto uta mai ave sa whata. Lea mo mai ai loa i le vai tamaswari. Lea na whapea ina e mania pia de so o tu pia ia moa uma ia la vai ia e tau la vai i le tupu o le atunu. Lea lai e fo i le tala le tātou, le tau e tātou le Samoa na ngalo. Ia o tasi na ngafa e tau lawan me le tasi. O le tāua na o ngafa ia mai o le tātou motu sa la whai. Whamei na usu futi a sao wha e ngafa o sina. Nusu ia le sina e lau i fia wha e le ngafa o le tama mausau tele. Na usu mausau tele ia sina lalo tawa le awhawhine o so alo i sa maunga na whaere o ngafa o tau mata mu. Na usu tau mata mu ia moe le puoso le whawhine sili whaere o ngafa o Samoa na ngalo. Samoa na ngalo. Waine le tā ua tele. E le asisi o misi. Sina ala toto mai, sina ala toto mai o ngafa a ainga, ma tupu ango ainga. E tu whātasi, e maua i le tupu por te whaiwhāsi o tātua tunu. O Samoa na ngano lea, na usu ia whiti mau polonga lea whino le tuitonga an whae e le ngafa o le tamo o sangalala. Na usu sangalala ia ngā toloai whae e le ngafa o le tamo laro vima ma teine o vai tama soa alii ma le ato ngaunga tuitonga. Lea wato e fo i lava le ato e maua fo ia to tolua lea. Na usuia lo vai tama soa e se lenga tō tanga loa whaafonu whae e le ngafa o le tui a anga tamarelangi. O na usuia, pe na usu lea tui a anga tamarelangi a vai tau whanga le a whina le tuputonga. O na whae e le ngafa o Salamasina le luai tupu ta whaiwha o Samoa. Peila o so tanga ia le ngafa le tui tonga, le tui a anga,
martui manua, mamani toa. Ia le fui whaasolo mai hao mai savai le hao le tangaloa, whaasolo mai fui le tama tau taua le o Samoa na ngalo. Ia tama le fui le tala wha Samoa e winga le fui tangata o Samoa na ngalo. Le tele na whai ngoa ai po kalame ono lea o le toa tele levo tātou e tu tupu mai le lainga le levo futua amoa na tātou whaasoa atu ai. O le tā ua na nare tātou malama i tau mai lava i le tupu o te mai tai o Salmasina. O le pō na tātou whamatana i nai Salmasina si i tau mai lava ia whina le ia tupua. O le tā ua menei i tana mai lava le tātou ngafa si i tau pēa i le awanga le tau ni o tama ainga, po tama o tātou ainga. O na malama i fo i lea o tātou i le whaavae ma le tūlanga wa iai le whaata tianga o le tātou atunu. I upu whai o le atunu, e iai a upu nei, o a inga ma lato tama, o tama foi ma inga. Le alau tato vava ai atu lava i le saure ngafa, i e lewa mautu pua, i a le ta aufi to tele o le ruai a inga, wal tama lea na sai lau whai a lufi, i a pon tu mua fui lufi, fa pena foi i a fui na le rumenga, e la ato ia na lato tala, i a le tama sa mai o i a Atua. Lena na maua i loa o tupua o ia le na o le tama a inga. Nonga winga la o se e mai le ngafa tau tupu, mai le suri leo tupu mai e tupua. Ia a lewa malolo ia po wha marolo le lainga le tupu mai i mga tia. Mai a fonti, paso solo atu loi lunga ia sina, ia whamuina masina, paso solo tu lunga fōwa e se to e tau fo i lunga ia Salmasina. O lea na sau se tātou pese, ana o whamatalaina atu lore na ngawha o le kuangange o Salmasina, ia po le kuangange o fofoi wao ese, wao Salmasina, ia tātou lore me na tupu ia Salmasina, e tō nuar whanau o Salmasina, o le teine o fo wao ese le na sau ene ngawha, ia ma le tama whinale o le tama la lea le la whamatalaina, pea uma le tātou li inga lea le tua o na whamatala mai leo le ia se imoa mai le ngawha leo le tupua ia pe o le tama leo tapu mana ia. La tātou whamatala ina le ngawha o tapu mana ia le kua ngange lea o fofoi wa ese. Na malama mai leo tātou ne ai o le ngawha tau tupu na sau mai i ia fofoi wa ese se i tau mai lava ia mungau tia, punti mungau tia. O na sifi atu lo lea tupua. Ia whamatala po le alme o vea i tupua ma tupu. Ia por talana whenara inu, misi tātou viingo le tua, ia whamatala tu le vahanga sili le mtaua. Loa 15 minute ua te ai nei le tu lai valu i sili au se talia. Mike, ia mai se tātou pese se i kau seki aku le mawhauwhau o le tātou tala Samoa. Of
Tolustoe luas fulu male 2 minute o Natale o le itulai vai sini au se talia Viiga o le atua soifua ta pena ina wa fo ila ufa fonga mai Samoa ile nei tula o le taiao ia o le toiso ina le o le tatou tala fa Samoa le afionga tapa fa sina ia tole fo Faftai la vain ia leo tatou o mai vanga muli tau fatu langa e pea e ngafa o San Masina ia mane ngafa ta mo tapu manaia le anu tatou famatalai le teimi watea ia tapu manaia ia tapu manaia lea e sau mai le tonu mai pea i savai o le ao le tonu mai pea tapu manaia la lea mua ia lea na usu ia San Masina ona fae e lora ngafa ia o le teine o whina le o fofoi vau ese ia mo le whafonga anga le tunu i le mwhainanga ngā inga e to le fua le tūlanga na i le fofoi vau ese ia ne tatou loa le tala mena tupu ia San Masina e iai le wo San Masina ia po le boyfriend San Masina e iai la le tama Samoa mo i lawan ne tupu o te maitai o San Masina peta iane i le teimi sau i le ainga tupu o tatou atunu e di kaka kele ai alu tua ngafa la ngā tupu pe ha ngai lava i ainga maronosi le tunu e fau mai le lenga le tatou pe taila o fina le o San Masina ia e le tala mena tupu ia San Masina wono nofo la San Masina matapu manai le mua por tapu manai le fina le aro to mai pea ai pe taiane ia pe e se le tangata na fina le na tulou lava na mai ele tupu te mai tai ia o le lana fa na mai lo le o na tama io no fai ngo no le ia o le fofoi va ese te lo lo tanga famtala se temi o te le mana famtala ai te tau ana famtala mo le sila fia le mamalo le tunu ia le la tupu me lo fofoi va ese fa solo mai lo le fa na fofoi va ese ia sina matau fauma so mo le malama ia te fea lo le to tau fa ia sina le winga sa tau na tupu ia tau fau ba o ia le matua e peta iane ia ua tupu ia te maitai o sina la lea o lana tama ia famuina le ana tupu fia le ana tau avea mai le lainga tupu se tau mai lava ia fonti ma tolefoa ma samla uru o isi fo ia tupu o le tatou atunu peta iane ia putati ese tolefoa ma samla uru e fa salova ia fonti le ana ta fai fa on so mai lo munga tia la lea ua mawae o fuawai lili o le ala soso. Ai mantua fone ngafa mga tia o lona talii ia fepuleai ia maisio na talii mana fini. A lea ua see atu le ngafa la inga tupu na le tamo fuawai lili. Lea la lea na mafua i lona sai lau fai ia lufi. Whapea, se sue po fese ngafa le tama lea. O wai o le na lava ia tula fale nei e te tau lava ona te lese la to whamonianga mo mai i lesi tupu o le asoso ia po le tari o le tupu le asoso peta iane ia ua whai e le au wala le amngau tia le ase e atu lai ngā tupu i le langa tari i whai po lana tari i whai lea e suafa ia fuawa i liri Lea lana mafua i loa le upulea o sasaenga lau whai a lufi. Wa matan tala le ngafa ale tamititi lea. Ea bea, le la bea nei matupu, ui no mawai le tupu. Pei tai lai na woma na ola wadi ia tala le ngafa le a whina le a fuawai lili. Maua i fu. Le o tamai tele o na ainga. Le whai mo umana tatou whamatana ina le temi o tea. A le nganga la vanga muli i tatou. Sei whamatala atu. Le so tanga lea ngau tia ma le lana tari whai lea po le aale mafuanga o mafua ai ona mawai le tupu ave lona tari whai e whaasolo mai lai ngā tupu o tātou po ngā whatau tupu o le tātou tunu ia o le mafuanga na mau ele swafa tupua ina ua mate ia e tūla whale po o tūmua le nganga o le tupu sai ai e le leile tama le tele o na ainga le na mau mai le upulea o le tama a ainga. O le ngawhana lea tama le fuawai lili. Ia manino i tātou, le e alua tātou mafofau ia foiwa ese. Ai ngalo i ai tātou e iai le kuangange o foiwa ese na whaasua whaina ia tapu māneia le lua. No ngō winga nā o tapu māneia mō le tali o tomo i pea.
whaipui por te whaiwha. Ia, e lale mena tupu ai. Ia, tei pifo le tala le namo ia lauli, ma fuar toe lau, i le whanau al mali toa ui tua langi, ia o lauli, ia o le tamawhai. O le mela ne wa tupu i le keisha le vaanga lea. Na usu lo lea o whinaro tapu mana ia mua lea po le aro le to mai pea. O na maua i leo lea o no natali. Ngofo loa lea sa masina ma tapu mana ia whaasuafa o tapu mana ia lua. O tapu mana ia lua la lea na usu le tamaitai ia atatini tamaitai. O na whae e leo lea ngafa o tapu mana ia toru. O so o mai le upu lea tapu mana ia. Lea leo sui nei o tapu sa tele a o tapu mana ia toru. Tapu mana ia toru lea na usu ia whenunu i vau sa i lau le alo leo tele i whale wha. O na whae e leo lea ngafa o le tamo o sifu iwa. O le tamo o sifu iwa na usu ia sauwha i alo le alo vau mua i sakpaitea. Na whae e leo ngafa o le tamo o fui moono. O fui moono la lea na maua na na whaalanginga lea o le ngafa tasi. Nongo winga, o le ngafa mai lava le ia fofoe wa ese. O le au toi sau, o le ngafa lava e tasi. I le kua ngange o fofoe wa ese. Ia le li lea o whina leo o tapu manaia, po tapu manaia lua. Lea na leo wa sau a ngafa a foe wa ese, ma le ngafa a tapu manaia lua. O faso solo mai a, leo toi whetau ia fua vailiri, ma vai leo lea o le tupu, o whinga motia, e tupu mai a foewa ese, ma vai loa o le aso so me le ngafa a foewa lili, e sau mai lunga ia tapu manaia, o le atali i le nā o tapu manaia mua, ia po le tama whina maitai o sa masina. Nongo winga la e konge ki uma foewa ese, ma tapu manaia lua, o le latina ia sa masina, ia o whetau i le leile fufuanga le tupu. Le nganga whina le maua lunga na ele tupu ia maua se ahinga whialwhani manga i duma. O le alam whaangata i le tātou tatanoanga. Wa tātou maua i nei le tupu le nei o tupua. Lewa i nei le i nei tia tupula efi. Tupula efi lo i nei. Ia o ia nā le vele mamalu atoa. A tātou wawaai umalai mamalu i len sa mai a San Masina. O mai a tapu mānaia ma foiwa ese. Saua i lalo foiwa ese ia sina matau whau ma so mua malama. Saua do i lalo ia whamuina, so mai loa ma whonuti, so mai loa ma muautia, ai oso lo muautia, avatu o isuli o le kuangange o foiwa ese, o le tamo o tapu mana ia lua. Le lau sau i tapu mana ia lua, so ma tapu mana ia tolu, ia tapu mana ia tolu, so lo martamo sifu iwa le na usu sa va ia sa fai alo le alo va mua i sa paitia, fai i le ngafa o le tamo fui mono, ia na fai lo swinga lea, maua lo ma falu penga fau a fui mono, o ia o le ngafa tasi, wa tasi e le ngafa lea, wa toe maua e le ngafa lea, le ala so mai a tupua lo winga, o mamanu ia sa mai lunga mai a tapu mana ia, ma fowa ese, le wa sawa tau mai a tupua, ia le alawa maua lisi tama ainga o le tātou le tātou talafa Samoa. Ia, matoria wha le tama ainga o le tātou atunu, o le tupua, o le mata afa, o le mali e toa, mo le tui mo le li whanu. Ia lewa tasi tātou tama ainga le wei nei, o le pesiri la, o ai le ainga e na le tama lea. Ia, lewa sau lewa tātou ngafa, o le ainga sa whenu unu i vau, la tona na lo ngafa mo le tama lea. Longo winga lai sa e folisi ainga, o le ainga sa tuala sa alu lua ainga ia te tele a wale tama lea pe ta iane. Ia wai u fo il whamisnonga. Ia wa manu ma lo le ainga sa whenunu i vau. Ia e malolo le ainga sa tuala. Longo winga lau te minei. Ia o lo utatia umal mamaru le tama lea o lo tausi le ainga sa whenunu i vau. Le lau tasi tato ainga lea o maua. Ia tasi fo tato tama ainga. Au te rolis tato pokalame. La tato anga ia tu fo i lesi fo i tato tama ainga. E tupu malawa ia San Masina le tu whai whao Samoa. Le ia le whina le mi tato tala noa ai. Le tau di ili mai lunga. Ma le tau di ili le lato e mātou i whangali. Ma le tau di ili a tato le sau mai savai.
le ai le no so le tu pa ile vai lingi fa sala fa le lunga tato pokalame ia le tala na ai u e fa o mai fo le tato pokalame ia manino le fa tati yanga le dai ai so o atu le si tato pokalame ile vai aso asau ma fa lava Mahalo, whaaftai tere lava i le mamalo se tātou watu. No whaaftai fo i la wafionga i le tapa au whaasina tole a foa mo le tātou tala wha Samoa i le nei tahe au. O au tole a foa i whainoa mea i o kala wha Samoa o so lolo o kaukule moe. O afo i o te manatua so ia a tala ia toi ina ma lesi toi ina ma lesi toi ina. Ia paulama le mea o whaia ea uia na whaalangolango le pātua o lo toi ina. Mo whaalongolongo i tala. Ia ma whaatalitali le taimi e vela mai en mea ai alo matua. Whaatalitali le taimi e vela mai en mea ai alo matua a wātala noanga anai to i ina ia pe sto ina fo ia si mai e lo grandfather sa ia fo ina vai taimi. Ia wa lo grandfather ia o ia o no fo tolu mai oi lufi. Ia a o le alo o ia koe kuma ia ia peira e tō anga ia nei tō ina savai pe aru atu nesi listo ina watu ina uporu e ala kuloa lasto ina uporu i o savai ia e o mai ia ko inga savai i o mako fale fai e kalakalanga a tō ina ma ia masio koen fara ia ke fia e whanongolongo ma Fapipi ia tu ia lo patua si koen far. Ia a ole au nga lava o whakarikaringo al mea ai lala vela mai a wako ing. Lela inu ili whakarikari. Ili whakarikari le kako ngā whengi kua ole nganga whenale nu. Mane tele wa whungaina. Ole mea nā satua tele tātou whinare ili manatu mamafa. I mai le pei whinare te mina ia uia olai titi. E alu ia la uru meia. O te alu ia la uru nei meo mea wha Samoa. E tina ngā noa e le kai lava o mai le teimi e whina le mea nei. Au ne wana alu ia la uru. Ma o mga o lava o te fia whena le sa ili. O le tā ua la le mea nei. E mau e le whiaru whani ai nu. E mau ai le whiaru whani o ainga. E abe e se le mea le tusu slima. Abe e se le mea le whai mai pai. Ia au kapung. Ele e kiri ele doa le yang va o matangat le ala le na sa ili ne fa pese si ai na se me fina le tua mo na file ai o me ia na fai me ala tia onga malo le tia onga ila lo fsenga de te tia o me nunga fsenga mo runga esa fai la vai nunga le nganga fina le ma fo fauli ali e ai se ta o ne me ia le ala o le ta o ia tia ia mo e fer fan e ai si to i mai ne ia lo fina ngalo to le foa ai ai si to ina le tatou atuno e mata ula vai mea whapene to le foa e tufale le tamau ainga o le tatou atuno o lo ia te ia le mea lai te puto le foa e alu la vai le langi maname o mai le ai ma se wha matalaina ia o lea fo ne vai tau le wai ia e o ai ana ia whanau ia tupu mai vape se o fiu e su le apel o kaba se o si o le anga yo ko inga o kele malama ia ai o te do o fata mala fo fa na to le fo ai fa malo la vai te o e mo le te lunga na vale mta pleno e le o fata mala o le yo se me nga ko inga ia o te le au te mi finale e le o mauti no fo i le to ina na o me lava tau na na lo na ina o me finale le nga fa le tu pe o ile o nge ai ma nga la ai le to tele le tunu o nga fa ai nga finale ai no se o leva na mala ma yo ma termine le ya se si le mala i lo nga fa to tele ai nga le te wa sa no to no tu langa le e ka fio le aperto inga ava fo yo ole o le fa le nga nu le tu di ma tu nei fa na e o ti era listo inga e mana o lava meia na o lana afanau ia por lana lava ainga e le nanga e sa fanga mai se ainga me to tino se ainga o le ngafa le te taua e fa le hang oita ngata finale na ngafa la le wa le tu no atoa ai nu e fiso ta ia le matai ma le matai e fa le hang oi nei tangata te le pui ala to wa me sina la foi na o te le ngafa le per tu langa na te fa mai enu
ono tūnanga na iai, o mea na iai ngā lo iai o lato whanua, o lo iai lato soafa matai, i le te tau fōna i lo isi tangata. Ngā ore le whamisinonga mai isi tangata, pero tūnanga na inu. O le tō telefo i o tangata le whai mai i whapea mai, latu wālea mo matu lalo le palapala le oa. Ia te au hai pina le, tūtulu la mepa ma tūdunga. O le tūnanga tonu na whina le inu, e au ngā whai lau tana noa whapea, e tō tele le tala wau le whanonga mai, e fsoswani mo la tō. E rei te tupu manatu, e tupu manatu ina o whaalia se whina ngalo. O nā whina ngalo e vea matupu, e iri tangata o lo whanonga mai, wa vea le whamtalaina o nai mutunga awha whapene inu, e tupu ilo na fia, nalu le said iri, o na maua ele le whaarufani, ma le mena nā lewa tupu nei, wa tele le whaarufani, o no le malamna mai fsota inga ia pio na whamtalaina inu, i pio te toe, whina fsoswani atuina e le tātunia le tātou pokalami mo nei yasu. Malo whaaftaito le afua ia o le anganga nā o le tātou pokalami wha Samoa pe o na o tamwhai e le fionga le tapa au whaasina. A e malama lava i le so tanga o lesi tangata ma lesi tangata o te ilo o i foi o le a tau fia ai le mea lea o le vevesi o whaatau o na o le malama o le so tanga o te leo tangata. Ia ai whaaftai mo le atu foi toi whaaftai atu to le afua mo le pokalame. Whaaftai foi le mamadu le atu nuu le mafuta mai lungo le mātou apio fōlinga. Pea foi lungo le tātou YouTube whaaftai mo tau whina ngalo tala. Whaamanuia le atua i ne iaso maona tōenga. Me sen mafuta mayonisi o le tātou atu nuu i te tono o wharewhai ngā luenga. Ia me se le tapua i ngā mātua i Maota Malawa. Whaaftai tele lava mo la tau tapua i ngā mamalu. Tātou whenua i tae au i le tātou lotu, whai fo i tātou sauninga i nei, i le tātou Maota, sauninga Masani, le Maota Samoa, Viiga le atua, i le itu rai a Forsefulu, pe apure alofa le atua i momoli atu i aido tau soifua, maso mātou wola i le aso a tae au, manuia tape nanga sunga i whawhiangainga mo le launga ina o le tala i le lei, ia manuia fo i ia tape nanga i whalitua, ia wa fo il fa la le ina fo i o tamao le ngaduenga fa manuia fo ile atua ile au fai pese ma fai pese ia totongo le ima o loto ia me se fo ina o olo le malu ma le ato a wavi inga o le atua so ifua ma sanga fa manuia te le ailo si ufonga ile atua tapena ina fo il fa fonga le atunu ia wale talia ina o le upo le ola fola ina ia na au na le aso atai au whamanuia tele le atua i tō ngole nei aso Samoa. A whai fo ua le tau lau whaafonga mai. Ia ona ua pau se mea ua ia ile ata mai o atio o pe o le atala. A whai fo ua ia se upu o le tau tamali i Samoa. La fo ia inu e le aina. Whale o le atua lau whina ngalo e maangalo ele au onanga. A le afionga le tapa au whaasina i ato le fua. Malo tangata ai whaasoifua ia Samoa. Mai le Maota Samoa Viiga le atua. E sini au Setalia.